efengylu, rannu newyddion da, dweud wrth eraill rhywbeth i chi'n wybod. Wel, mae rhywun yn meddwl am y gair efangelion yn y Testament Newydd, a ystyr hyfryd ond llythrenol yn y Gymraeg ydy newyddion da. So efengylu ydy rhannu y newyddion da am gariad Duw yn Iesu Grist. Mae'n rhaid i bawb ohonom ofyn cwestiwn personol. Beth mae Iesu Grist yn olygu i fi? Mae'n rhaid i ni ddatgelu i fod yn werthfawr yn ein golwg ni. Pwy o'r diwinyddion mawr, fentrau dweud mai Emil Brunner, oedd yn dweud mai efengylu yw mater o un cardotyn, un trempyn, yn dweud wrth drempyn arall, lle mae e wedi cael bara. Dwi'n meddwl mai ymateb i'r Comisiwn Mawr, bennod ola'r Efengyl Matthew, ydy o'n fwy na dim gorchymyn hwnnw gan Iesu fynd i'r holl fyd gan wneud disgyblion yn ei enw fo, tad yma, Ysbryd Glân. Wel, i fi, dwi'n credu y term efengylu yn golygu bod chi'n mynd ar efengyl allan i'r gymuned a bod chi'n cwrdd ar bobl ble maen nhw yn dweud chi'n mynd ar efengyl at un nhw ty le maen nhw fel nath Iesu. Bod un person o Gristion yn dweud wrth berson arall sydd o bosibl yn Gristion neu ddim yn Gristion. Mae da fi rhywbeth wi wedi dod o hyd o fe. Mae da fi rhywbeth wi wedi darganfod, mae da fi rhywbeth bydden ni wrth yn fodd yn ei rannu â thi. Sôn am ras ac am y ffordd yma Duw, am fyw mewn perthynas hefo pobl, am fod yn rhan o fywyd teuluol. A rhannu Iesu Grist efo pobl a'r newyddion da amdano fo ydy efengylu i fi. All evangelism is a part of mission, but not all mission is necessarily evangelism. So evangelism, I think, is the sharing of faith in Jesus Christ with the hope and the intention of making more disciples in Jesus Christ. A efengylu ydy cymeradwyo Iesu i bobl. Trwy be da ni'n dweud, gweithio'r modd, da ni wedi mynd yn swil iawn, da ni'n barod i sôn am Iesu yn y capel, ond ddim mor barod gyda'n ffrindiau a hyd yn oed teulu ag ati ag y dylen ni fod. Deud am Iesu ar lafar felly, ond deud am Iesu hefyd trwy'n ffordd ni o fyw, trwy'n bywyd ni felly. Dyna gyfrifoldeb y Cristion, codi syched ar bobl i ddod at Iesu y dŵr bywiol. Odyn ni'n codi syched ar yn ffrindiau ac ar yn cymdogion? Odyn cymdogion ni'n dweud, o weld sut ni'n byw ac yn ymddwyn, wi eisiau'r Duw sydd gyda ti. Wel, da ni yma yn y bai yng Nghaerdydd ar gyfer wythnos Steddfod yr Urdd. Ac wrth gwrs mae'n gyfle gwych i fod yn llais yn enw'r eglwysi yma am Pabell yr ysgolion Sul ac y Tîn. Da ni yma yn enwadau gwahanol yn rhannu'r newyddion da am Iesu Grist mewn gwahanol ffyrdd. Be sy'n braf yw cael gwirfoddolwyr yma sy'n gweithio gyda phlant o gwmpas y bwrdd, yn gwneud bathodynau, yn gwneud lluniau lliwio o'r Beibl ac yn y blaen, a cyfle i rannu rhai o'r storiau hynny gyda nhw. Cyfle i ofyn dyn nhw'n mynd i'r ysgol Sul ac i ba ysgol Sul. Mewn Steddfod, mae pobl yn cwrdd gyda pobl ar bob agwedd o bywyd. Rhai sydd yn gwybod fawr ddim am Dduw, rhai sydd ddim yn credu mewn Duw, rhai sydd ddim yn siŵr, rhai sydd wedi cael rhyw brofiad felly o ysgol Sul yn y gorffennol, a felly hwnna yw'r mwyafrif ohonon ni fel Cymru. Yn y gorffennol, ni wedi cael rhyw fath o brofiad, ond ar ran gwerth i wneud mewn rhywbeth fel y Steddfod, wrth gwrs, bod e'n cael ei wneud yn y ffordd iawn,
yn y ffordd gariadus, yn parchu bobl, mae hawl o rhywun i ddweud, mae da fi ddiddordeb, mae hawl o rhywun i gerdded bant hefyd. Tra bod ni'n parchu safbwyntiau pobl, dwi'n credu bod e'n beth i groesawu, ac ni'n diolch am y bobl ifanc rhan mynycha sydd yn rhoi wythnos gyfan i wneud gwaith cenhadu ac Efengylu mewn rhywbeth fel Eisteddfod. Dwi'n meddwl bod ni mewn cyfnod pwysig fel eglwysi yng Nghymru, lle da ni'n gorfod ail-ddysgu sut i efengylu a beth ydy'r prosesau da ni'n ei defnyddio mwyn trio ennill pobl newydd. Am ddegawda mi oedd yn heglwysi ni wedi gallu byw ar ei bloneg ei hunan. Mi oedd yna blant gan aelodau, mi oedd yna bobl yn cael eu meithrin yn y ffydd drwy yr ysgol Sul. Ond i raddau helaeth, nid yn llwyr, i raddau helaeth mae'r cyfnod hwnnw wedi mynd. A mae yna genhedlaeth yn codi rwan ymhlith Cymru Cymraeg, sydd heb un affliw o syniad ynglyn â'r grefydd Gristnogol. Dwi'n credu fydd ein deg i ddweud, heb amharchu neb, nad i ni fel Cristnogion, oedd i fewn i'n cenhedlaeth ni a rhai cenedlaethau gynt wedi bod yn hyddysg iawn yn y gwaith o efengylu. A falle nad i ni ddim yn siŵr yn union beth yw e, ac yn sicr ddim yn siŵr sut mae'n neud e. Mae gwaith rannu newyddion da, mae gwaith rannu efengyl. Ac mae'n golygu dweud, mae'n golygu sôn am rywun, a'r rywun hwnnw wrth gwrs yw Iesu Grist. Nawr, y cwestiwn wedyn, ac mae'n gwestiwn sydd yn gofyn am dipyn o ddychymyg wrth i ateb e. Sut ydych chi'n gwneud hynny? Wel, ym mha fodd medde rywun, ych chi'n cyhoeddi'r efengyl? Wel, ym mhob modd. Wedi dweud hynny, sy'n ail i un person yn cyfarfod un arall. Sy'n ail i'r cyffyrddiad personol yna. And so I think one of the challenges in our present context is how do we recover a passion for evangelism that steps clear of the bad practice that might have been done in the past where there was a lot of manipulation, a lot of fear. So I remember growing up, I'm a Methodist, so I'm a kind of outsider into the CWM family. But I remember sitting at an evening service, well, about 14, 15, and this evangelist came and said, well, you know, is your soul right with God? When you go home, what will happen if you get knocked over by a bus? I mean, this is a true story. You get knocked over by a bus. Are you saved? Will you go to heaven or will you go to hell? There's no time to delay. And then the organist played this famous tune, Just As I Am, without one plea, and there's an altar call, and we all ran forward as much because like we were just scared. Because in those days I was 14, 15, I was at church by myself. I had to walk 2 miles home, crossing several very, very busy roads. You know, I mean, I say it's a joke, but it was a part of it at the time was, well, I don't want to go to hell, and those roads are quite busy. Maybe I should just go forward as a bit of insurance. I don't think that's a good model of evangelism. But I think part of our challenge now is to say, just because there are bad models doesn't mean that we still don't need to evangelize. We just need to find better models of doing it. But essentially, it still comes down to personal invitation. That we're trying to invite people into a relationship with Jesus Christ because we believe it's transformative, it's life-giving, it changes the way we see the world, it changes our values. Un peth ydyn ni yn gwneud lot ohono fo fel myfyrwyr ydy cynnal digwyddiadau cyfoes, digwyddiadau y gallan nhw fod yn secular, ond yn bod ni yn ychwanegu pwt byr lle da ni'n cael cyfle i rannu'r ffydd. Enghraifft, noson quiz. Da ni'n mynd i dafarn am noson, da ni'n cynnal quiz. Am ryw 10 munud rhwng y quiz a'r atebion neu be bynnag, mae yna rhywun yn dod i rannu gair. Mae'r ffyrdd yna hefyd yn gyfle i ddod yn nabod pobl yn bersonol, i wneud ffrindiau efo nhw. Ar ôl y pêl-droed, awn ni lawr i'r dafarn yn y dre a gwylio gêm ar y teledu efo'n gilydd, a mae hynny'n creu perthynas bersonol efo'r bobl ac yn creu ffordd i ni ddod yn agosach atyn nhw ac yn rhoi cyfle wedyn i ni ddangos
y gwahaniaeth mae'r arglwydd Iesu Grist wedi gwneud yn ein bywydau ni. Mae'r yn enfawr wrth feddwl am Efengylu, ond eto mae o'n rhywbeth dwi'n ystyried yn gyffroes iawn. Bod Duw drwy'r ysbryd yn galw arna ni reit. Sut ydych chi'n mynd i gyflwyno'r negas fendigedig yma am Iesu Grist efo'r bobl sydd o'ch cwmpas chi? Yn un peth, mae yna swildod mawr yna ni fel Cristnogion i wneud. Ac felly'n aml mae'r rhaid meddwl am ffyrdd personol, drwy gyfeillgarwch, drwy ddigwyddiadau llai dwys os fedra i'r enw felly, lle da ni yn creu perthynas efo pobl newydd, a bod nhw'n gyfforddus yn cwmni ni, a bod nhw yn barod nes ymlaen i ddechrau gofyn pam bod chi'n Gristion. Dwi ar y funud yn fyfyriwr yn Aberystwyth, yn astudio'r Gymraeg. Yr hyn sydd wedi bod yn anodd i fi ar adegau fel myfyriwr ydy gweld bod ni'n cynnal y digwyddiadau yma a pobl ddim yn dod iddyn nhw a pobl yn dangos dim diddordeb, pobl ddim eisiau siarad. Mis Chwefror eleni mi gynhalio ni wythnos o ddigwyddiadau o'r enw Gledda yn Gymraeg, lle oeddwn ni'n rhoi bwyd am ddim i bobl bob dydd ac yn cael cyfnod i drafod yr Efengyl. A oeddwn ni'n disgwyl 2 neu 3, ond gydol yr wythnos gafon ni tua 60 o bobl yn dod i'n digwyddiadau ni. Ac oedd o'n yn brawf bod Duw yn gweithio mewn ffordd da ni'n mynd disgwyl iddo fo weithio. I ni'n weddol ffodus fan hyn mewn pentre lle mae pobl ar ryw ymdeimlad tuag at y capel ac yn parchu'r capel ar hyn mae'r capel yn sefyll amdano, ond eto i gyd mae'n dal yn anodd pan i chi'n trial wneud rhywbeth o'r newydd a dyw bobl ddim wastod yn gweld yr angen ac ddim yn ymateb. Ac un o'r heriau dwi wedi ffindo fan hyn yw cynnal digwyddiad cymunedol, mae'r gymuned yn ymateb yn dda ac mae hynny'n fendith, ond wedyn y sul ar ôl hynny, dyw y bobl falle ddim yn dod eto ac mae'n broses wedyn o lan a lawr ac mae gwaith Efengylu yn gallu bod felly. Ond mae'n her aruthrol i rannu yn y byd heddi. Mae un gŵr ifanc sy'n un o fugeiliad y stryd yn y de, wy'n adnabod e'n dda iawn. A mae e wedi cael swydd newydd yng Nghaerdydd yn ddiweddar ac wedi bod yn y swydd am rai wythnosau. Digwyddodd un o'r staff ofyn iddo fe, beth wyt ti'n neud heno? A meddai fe, wy'n arwen astudiaeth Feibledd heno ar Mathew pennod 18 meddai fe. A meddai un arall, wel beth yw hynny am biti te? A meddai fe wrthyn nhw, wel mae gyda chi gyd eich ap a'ch gliniadur. Gadewch chi ni edrych ar Mathew pennod 18 yn awr. A fe wnaethon nhw hynny am rai munudau. Pethau felly, torri trwodd, dangos ble ni'n sefyll yn fe. Ond mae'n sialens aruthrol fawr i bob Cristion ac eto mae Duw yn nerthu ni, dim ond i ni ofyn iddo fe. Efnys Gobaith, mae'n gwmni o Gristnogion ar draws Caerdydd o gapeli gwahanol, eglwysi gwahanol, sydd â baich dros bobl sydd bobl sy'n byw ar yr ymylon, bobl sydd falle digartre, bobl sydd wedi dod o'r carchar neu bobl sydd, fel ceiswyr Loches er enghraifft, pobl sydd heb le sefydlog yn eu bywydau. Mae yna Efengylu ar sawl lefel, fas ni'n dweud. Yn y lle cyntaf, da ni'n ceisio dangos cariad Crist yn ymarferol. A mae ni'n hunan yn ffordd o Efengylu, wrth gwrs.
Wedyn, wrth gwrs, wrth y byrddau, mae cyfle i siarad gyda phobl, rhannu bywyd, holi am eu profiad nhw a dweud beth yw'ch profiad chi ac yn y blaen. Ceisio dod i nabod pobl, mae hynny mor bwysig. Nid mater o fanteisio ar bobl mwyn gwthio rhywbeth arnyn nhw, ond ceisio dangos cariad wrth chi wrando arnyn nhw a bod gyda nhw. Mae hwnna'n lefel arall. Wedyn mae yna bethau mwy uniongyrchol fel yr astudiaeth feiblaidd ac hefyd bore dydd Iau ble fydd yna wasanaeth byr. Mae enfys gobaith yn y marn i fel Cymru yn dipyn o boindar i rai sy'n credu mewn trefn. Ond mae cariad mawr, mae arweinyddiaeth gref a phenderfynol ac ysbrydoledig. Mae hynna'n bwysig iawn yn y gwaith. For all the different schemes that we can think up around evangelism, there is no substitute for the individual who can say, I can't give you every answer to every theological question. So I'm sure people will say, well, you know, you want me to believe in God, but why then does God allow this earthquake to happen? I really don't know. You know, I'm a smart guy, I've got a PhD, I'm a professor, but I can't answer that question. But what I can tell you is what difference Jesus has made in my life. That bit I can tell you. I can't give you the answer to everything, but I can tell you how having faith in Jesus Christ has given me a framework to how I treat other people. It's given me a framework to how I make decisions about the world and my place in it. It's given me a sense of purpose in terms of what it means to be a disciple and to be engaged in ministry. I believe that God has a purpose for my life, so it's not just a random set of events that are happening. Bad stuff happens. But actually, there's a way in which you can be helped to interpret those things through your faith in Jesus Christ. That's a story I can tell. That's a story I think all of us in our churches can tell. Mae'n eglwys i yn Nghaerdydd yn eglwys Gymraeg ddinesig. Felly, da ni'n gosod y targed, a dyma di targed Ebenezer o ran ennill pobl, y gymuned iaith Gymraeg yn y ddinas. Maen nhw'n dweud bod yna rhwng 30 a 40, falle 50,000 o bobl yn y ddinas yn siarad Cymraeg. Felly, sut ydym ni'n cyrraedd rhain? Yn aml iawn, dyw bobl ddim o reidrwydd yn deall beth i ni'n trial gweud wrthyn nhw. Felly mae rhaid i ni gofio falle esiampl yr Iesu. Oedd yr Iesu yn mynd at y bobl ble o'n nhw yn eu gwahanol sefyllfaoedd nhw ac oedd e'n siarad eu iaith nhw. Oedd e'n rhoi dylweddau a damhegion enghraifft ac yn siarad yn eu iaith pob dydd nhw fel bod nhw'n deall y neges. A mae rhaid i ni wneud hynny hefyd, bod ni'n cymryd yr amser i drafod gyda phobl o fewn ein heglwys ac hefyd bobl falle yn ein teuluoedd ni, bod ni'n rhoi amser i siarad am beth i ni'n credu gyda nhw. Bod ni ddim jyst yn gadael hynny i'r pregethwyr i wneud, yndyfe, ond bod ni'n cymryd pob cyfle i siarad am ein ffydd gyda'r bobl sydd o'n cwmpas ni. Un rheswm pam yn bod ni wedi gwerthu'r adeilad oedd oherwydd bod ni'n meddwl y bydda eglwys am gyfnod di-adeilad yn gallu gwneud rhywbeth gwahanol. A mae hynny yn wir i ryw raddau oherwydd da ni mewn canolfan gymunedol. Da ni'n rhan o gymuned yn yr eglwys newydd erbyn hyn. Da ni yn trio cydweithio hefo yr ysgolion. Meddyliwch chi, mae yna 22 o ysgolion cyfrwng Cymraeg yng Nghaerdydd. Sut ydym ni'n mynd i gyrraedd yr miloedd o blant sydd yn siarad Cymraeg yma? Wel, mae ganddo ni weithiwr plant erbyn hyn sydd yn cynnal clwb plant a sydd yn mynd o amgylch nifer o ysgolion Cymraeg yn y gymuned. Mae hwnna'n ffordd o bontio a chreu perthynas ac ymwybyddiaeth o Gristnogaeth Gymraeg.
Dyn ni yma hefyd gyda Cymdeithas y Beibl, a maen nhw'n sôn am agor y llyfr fel ffordd arall i efengylu ac i gyflwyno'r storïau Beiblaidd yma yn yr ysgolion. Felly mae prifwyl fel hyn mor bwysig i ddeud y gwir i gael cysylltiad gyda chynulleidfa, dyn ni bellach yn colli cysylltiad efo nhw o fewn ein heglwysi traddodiadol ni. Wel, dwi'n gweithio'r plant ieuenctid gyda Mic, sef menter ieuenctid Cristnogol mynd yn Sir Gyfyrddin. Dwi'n teimlo bod plant a phobl ifanc ar y cyfan yn eitha agored i'r Efengyl. Mae llawer iawn i ni'n dod i gysylltiad gyda yn gwybod fawr ddim. Maen nhw'n gwybod rhywbeth am Iesu Grist, maen nhw'n gwybod rhywbeth am y stori Cristnogol, a mae hynny'n help wrth gwrs i chi'n adeiladu ar hynny. Ond o ran pethau elfennol yr Efengyl, sy'n ni'n gweud bod e'n newydd iddyn nhw. A pan i chi'n rhannu fe mewn ffordd sydd yn ddiddorol ac yn gyfoes, gyda hwyl, gyda gwên ar eich wyneb, yna maen nhw'n dangos diddordeb. If someone doesn't know what their faith means to them, they're going to have a hard job convincing someone else of its significance. Therefore, there also has to be, alongside evangelism, a way in which the church is helping people to discover their faith for themselves and to discover, well, so who is God for you? So if you had to say in 3 sentences why this is important, what 3 sentences would you say? And not the 3 sentences that your pastor told you to say, or the 3 sentences that your Sunday school teacher told you to say if you went to Sunday school, but what would you say for yourself? And those things have to be linked, because in the end, evangelism is only as powerful as the people who can attest and share the significance of God in their lives. Di ni ddim yn gwybod beth fydd y ffrwyth. Yn cyfrifoldeb ni yw dal ati i efengylu, i genhadu, i gyhoeddi'r Efengyl. Yn cyfrifoldeb ni yw nid cyfri pennau, yn cyfrifoldeb ni yw cadw'n ffyddlon.